إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Kaum muslimin jamaah Jumat mamuare riamasei Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, ye makkokkoe engkani di esso 16 Ramadan, bettuanna naliwenni tawa duana uleng Ramalang. Makkedaiwi Ara'e, "Dhahaba nisfuhu, wa nisfuhu dhahabun." Dhahaba nisfuhu, bettuanna labe'ni sitengngana. Wa nisfuhu dhahabun, issengngi makkeda iyaro sitengngana pa iya nasesaewe dhahabun, ulawengngi, emas, bahkan lebih baik daripada emas. Iyatona yewe makkokkoe diitani makkeda, ibadah secara umum itu menurun. Diitai masigi'e biasa de'na nagenne' tawa duana, de'na pappada-pada ri wettu mula muttama'na uleng Ramalang. Padahal yewe uleng Ramalangnge pade' meloi tu cappu, pade' malebbiwi. Pade' meloi cappu uleng Ramalang, pade' matanrewi appalanna ri sesena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, mesti diattonge-tongengiwi uleng Ramalang. Nasaba' narekko, ya, labe'i we uleng Ramalangnge, lalu kemudian de' dilisekiwi nasaba' pakkasiwiang, dilewatkan begitu saja, maka belum tentu kita mendapatkan bulan Ramadan selanjutnya. Dan alangkah ruginya, yaitu runtu'engngi uleng Ramalang, lalu kemudian dia menyia-nyiakan bulan ini. Nekia makkoniro riasengnge ibadah pakkasiwiang, yang dimana ibadah ini menuntut keistiqamahan, iyanaritu ipannennungengngi decengnge. Dan istiqamah ini berat. Makanya, narekko ipappileki makkeda amal yang banyak, nekiya masagala yarega tacciceng-cicengmi difigau, dengan amal yang sedikit, nekiya mannennungengngi bateta pigau'i, maka kemudian kita lebih memilih amal yang sedikit dan konsisten kita lakukan. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Ahabbul a'mali ilallah," na iya amala kaminang napujie Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, adwamuha, yang kita konsisten lakukan, wa in qalla, namoni makkeda iyaro amalae hanya sedikit. Nekiya iyaro uleng Ramalang, de'na sininna iyewe taungnge dalam satu tahun itu Ramadan. Iya tommi dulle pannennungengngi narekko mappammulai diattamainna tanggal 1 Ramadan sampai tanggal 29 iyarega 30 Ramadan. Di luar daripada itu, namo melo mopi de tona gaga. Makanya makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ayyaman ma'dudat." Hari-hari yang berbilang, siare essomi. Di antara kita, dena melo nrekengngi yewe uleng ramalangngi. Berat dia rasanya melakukannya. Nattungke-tungke makkeda, "Siagani ramala dena melo missengngi." Nasaba narekko naissengngi, tuli narekengngi makkeda, "Oh, engka mopa sikoe, engka mopa sikoe." Sebaliknya, orang-orang yang memang mitta, memang mettoni nuddaniwi uleng ramalang. Iyana yewe wettunna sipattemme-temme'i uleng ramalang. Tidak berlalu satu hari kemudian dia menghitungnya, makkedai, "Labe'ni seddi, labe'ni dua, tiga, empat, weh, sitengngani uleng ramalang. Bulan Ramadan sudah akan berlalu." De napaja nrekengngi hari-hari berlalunya bulan Ramadan. Nasaba mage samanna de namelo nasalai arega disalaiwi pole di uleng ramalang. Kondisi kita sekarang ini tegaki makkukkui. Orang yang berada di posisi ingin segera Ramadan itu berakhir. Makkeda napanrasa-rasaki nasaba de dianre, tidak minum, tidak melakukan apa yang bisa kita lakukan di siang hari bulan Ramadan. Ataukah kemudian kita berada pada orang yang selalu menghitung dan sangat menyayangkan jika Ramadan itu berlalu lewat dan kemudian segera akan berakhir. Istiqamah itu sangat penting. Ipannennungengngi iyaro decengnge. Nasaba memang makkeda iyaro decengnge reso patemmangingngi. Iyatonaro natulle runtu'i pammasena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Istiqamah dengan kesabaran, ya de nulle dipassarang. Selalu akan menyatu. De naulle istiqamah tauwe, de nulle pannennungengngi decengnge, narekko de igaga asabbarakengnge. Makanya, iwe asabbarakengnge napparentangngi Puang Allah Ta'ala makkeda, "Pacaddio-riowi to sabbarae." Beri kabar gembira kepada orang-orang yang bersabar. "Wa basyiris sabirin." Lalu kemudian, pahala yang tidak ada batasnya. Iyatu narekko pigau'ki seddi amala nanarampei akorang yarega haddese makkeda makkoe appalanna, kita bisa perkirakan bahwa sebesar ini, sebanyak ini, dan sebagainya. Niki asabbarakengngi de gaga paggangkanna. Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Makkeda iyaro to sabbara'e naruntu'i yuwalekangngi asabbarakenna, naruntu'i appalanna asabbarakenna, bighairi hisab, de ulle gangkaiwi. Tidak bisa diperkirakan. Nasaba pada-pada asabbarakenna. Kesabaran itu sangat kita butuhkan dalam ibadah. Untuk kemudian ipannennungengngi pakkasiwiatta lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nekia iyewe istiqamah, amal dan ilmu, ilmu dan amal. De gaga, de wedding engka iyewe istiqamae narekko de gaga paddissengetta. Tidak bisa juga kalau tidak dilaksanakan. Iyanatu nakkeda Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Fastaqim kama umirta." Istiqamalah kalian sebagaimana yang diperintahkan. Istiqamalah sebagaimana engkau diperintahkan. Apa yang diperintahkan mesti diaggurui. Yang diperintahkan berarti mesti diakkamalakeng. Ada pemahaman, ada ilmu, dan ada amal. Tennia makkeda iyaro diasengnge istiqamah mapereng, de'. Nekiya istiqamah iyanaritu napigau'i sippada-pada napparentangnge Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Istiqamah bukan juga dalam satu bentuk ibadah dan terus-menerus dalam bentuk ibadah tersebut, de'. Iyatu narekko pegau'ki seddi amala madeceng, lalu kemudian kita berpindah kepada amal yang lain, amal yang lain, dan selanjutnya amal, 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 diaseng metoi iyewe istiqamah. Narekko mappuasaki, lalu kemudian kita melakukan ibadah di malam hari, matakko-takkota sedding, istirahatki, abbaca Qur'anki. Lalu kemudian setelah itu berzikir. Setelah itu weddikki marello dua lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Setelah itu baca Al-Quran. Pergantikanlah ibadah-ibadah ini. Nasaba agi-agi dipigau lalenna iyewe uleng Ramalangnge assaleng deceng mua. Pakkasiwiang ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kemudian ini bisa digolongkan sebagai al-istiqamah ala ta'ah, istiqamah di atas petunjuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kemudian istiqamah ini selain daripada ilmu, selain daripada amal, mesti diello topa lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makanya idi rupa tauwe, aga sitongeng-tongenna iyaro maladde dillau? Apa yang paling kita minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala memang memerintahkan kita untuk itu? Waramparang ga? Tennia. Umuru malampe? Tennia. Kesehatan? Bukan itu. Jabatan? Bukan. Nekia aga? Hidayah. Apatiroanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iyana yewe'e tuli dibaca ri lalenna sempajangnge makkedaki, "Ihdinas siratal mustaqim." Bayangkan dalam sehari semalam, sengaja salat ini diletakkan padanya surah Al-Fatihah. De' nessa sempajatta narekko de' dibaca surah Al-Fatihah, dan di antara ayatnya adalah doa kepada Allah, "Ihdinas siratal mustaqim." Tunjuki saya jalan yang lurus. Tuli marello doangngi lao ri Puang Allah Ta'ala, terutama di dalam ibadah atau bulan Ramadan ini. Itamba taraweta, mana lagi salat-salat sunnah yang lain. Wekka siagaki marello lao ri Puang Allah Ta'ala, "Ihdinas siratal mustaqim." Lalu kemudian setelah itu dipigau mopi iyaro melo dipigau dari hal-hal yang diharamkan oleh Allah. Lalu setelah itu kita masih melakukan kesyirikan iyaro appadduangetta. Lalu kemudian setelah itu kita melakukan kedurhakaan. De' dipigau'i parentana Puang Allah Ta'ala. De' dininiriwi pappesangkana Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na iyatu sitongeng-tongenna apatiroangnge tattawai nasaba tellu tawang. Terbagi menjadi tiga. Silahkan taitani aleta di mana kita dari tiga hal ini. Yang pertama adalah al-hidayatu ala ma'rifatil haq. Hidayah mengetahui kebenaran. Tentu kepaddissengeng. Disseng memang mettoni iyaro amala-amala ipigau'e. Engka memang mettoni kepaddissengetta ri tujunna appassewwangnge, ri tujunna bahayana appadduangengnge. Yang kedua, al-hidayatu alal amal, hidayah untuk beramal. Yang ketiga, al-hidayatu alal istiqamati, yaitu hidayah di atas istiqamah. Tiga hal ini, tegani makkokkoe. Apakah kita masih pencarian mencari kebenaran? Ataukah kita sedang mengamalkan kebenaran? Ataukah kita sedang berusaha istiqamah di atas kebenaran tersebut? Dan hidayah ini narekko de' takkatenning masse'i, de'gaga lalengetta muttamai suruga pammasena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Aga napau tottamai ri suruga matti. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Segala puji bagi Allah yang telah menunjuki kami, nawerengnga apatiroang terhadap ini. Wa ma kunna, dan kami tidak akan terpetunjuk, linahtadiya laula an hadanallah, seandainya Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak memberikan petunjuknya kepada kami. Takkatenni memeng mettoni yewe apatiroanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba narekko de takkatenningi, de gaga lalengetta muttamai suruga pammasena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Kaum muslimin jamaah Jumat mamuare riamasei Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kali Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Alam ya'ni lilladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah." Alam ya'ni lilladzina amanu, de memeng mettopaga narapiwi wettunna ri sesena iyaro to mateppe. An takhsha'a qulubuhum li dzikrillah, pada metoi atinna lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nasaba naengkalingai dirampe asenna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. De memeng mettopaga narapi wettunna iye di uleng Ramalangnge. Disalai iro sininna appadduangetta. De memeng mettopaga narapi iye makkokkoe, disalai iro sininna pappesangkana Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. De memeng mettopaga narapi wettunna ipannennungengngi iyaro sempajang lima wettutta ri masigi'e. De memeng mettopaga narapi wettunna to pada mello addampeng, to pada toba lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. De memeng mettopaga narapi wettunna untuk kemudian kita memperbaiki amal. Lalu kemudian kita persiapkan diri kita menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga pita tajeng? Fa aina tadhhabun, dan di mana kita ini akan pergi? Kalau kemudian kita tidak persiapkan diri kita, dan kapan lagi waktu terbaiknya, narekko tennia yewe makkokkoe di uleng Ramalang. Ramadan yang akan datang pasti akan datang. Tapi ini, kita ini belum tentu berada pada Ramadan yang akan datang. Dan sekarang kita berada di bulan Ramadan, manfaatkanlah waktu yang tersisa. Emasnya, waktu berharganya Ramadan itu berada di titik-titik terakhir bulan Ramadan. Pada bulan Ramadan di 10 terakhir kita disyariatkan untuk iktikaf. Radde'ki yakko di masigi'e. Yang terbaik yakko tama'ni wenni 21, tama' toni yakko di masigi'e. Lalu kemudian kita tinggal sampai selesai Ramadan. Wedding mato makkeda wenni pa kita malam baru datang. Atau sesaat dengan niat-niat iktikaf, setiap datang ke masjid, niatki ero kaminang makessingnge, iya naolai Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Walakin ittaqullaha mastata'tum. Takutlah kalian kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma la yudraku kullu, la yutraku kullu. Yang tidak bisa kita kerjakan semua, jangan tinggalkan semuanya. Di 10 terakhir Ramadan, iktikaf. Masih ada Lailatul Qadar yang kita sangat nanti. Yakko nasitujuangngi iyaro pakkasiwiatta ri wenninna Lailatul Qadar, khairum min alfi syahr. Lebih baik daripada 1000 bulan. 80-na taung lebbiki makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala, masero kessippi iyaro pakkasiwiatta ri wenninna Lailatul Qadar. Maka cari ini. Taharrau Lailatul Qadar. Carilah Lailatul Qadar di 10 terakhir Ramadan atau di tujuh terakhir Ramadan dan di malam-malam ganjilnya, diasengnge to massappa de nawedding napattentu. Iya tommi tu runtu'engngi Lailatul Qadar, narekko nasappai, nasappai malam 21, depa naruntu'i, nasappai malam ke-23 dan seterusnya sampai selesai Ramadan. Nomuare engkaki pada purioi yewe uleng Ramalang nasaba deceng, nennia napurioki Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala nasaba pawale madeceng. Makkotopa naritu mamuare pada engkaki runtu iyewe Lailatul Qadar, nadampengengngi sininna dosa-dosata Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nennia natarima madecengngi sininna amala madecetta. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.